Shalom. Orasma dihita saluhna. Mula tema dituhat tapar denggap dasai. Didenggan ni basana na mangiri-ngiri na madongan hita. Di bagasan na sa tau bulunon. Bohita marhaki pason. Dalalaw sepatu pahon. Perpunguan kebaktian na perpudi. Dihita di tahun 2022. Asatong mahita manginang sisa datangiang ipas kita manalpuhon tahun 2022 lahon madapoton tu tahun 2020 sanggiap mahita saluhuna di dongani Tuhan jala Tuhan tama nama pergogohion do nama masuk-masuk kita saluhuna mau lihat tema ada orang so tamulai perpunguata martang yang nahohom mahita di bagasan rohata martang yang mahita amin tapuji Tuhata marhite ede nomor 10 esede 415 hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni to di perbadian na tumapalangit dot tanoon. Amin. Pohom mahamu maraduk po Tuhan Jehovah. Ay junok na maari ni Jehovah na buluni,
Jonok namai jala silu situtu doiro. Dinamulak tinogyon ni Jehovah akan terbuang sia-sion. Doson halak namarnipi dohita. Gok parekelon maujui pamangata jala marulupuluk. Idama hatop do ahuro. Tiup mana dihono aing. Unang adong nama buat tupalmi haleluya. Martangiang mahita. Ali amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami. Natubu di huta Betlehem, sa pinuje magwarmu na bediai. Ala naung ditikir ho kami bangsom. Ditugu-tugu hodo kami sian hahulomon tu hati uron jala di padum hodo kami. Na holang hian sian ho. Gabe saur muse kami dohot ho. Gok halalas miroha do kami alani. Sa jalo ma hamalation ni rohanami. Naung tinopokmu. Kami marhite-hite anak mi. Amin. Mari dehita san nomor 574 saya ada 1 tulu 2. Tatangihon ma pati ni debata di perpungan bodari ujung tahunon. Di mana tersurat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu 1 ayat 14. Alai namai maima dohita di langit naib baru doh di tanah naib baru. Inganan ni hati gorani hobartu baga-bagana. Di bayani hamu haka haholongan. Anggoi di paima hamu rikoti hamu ma. Asa didapot ibana hamu somartihas. Sohasurahan di bagasan damai. Atong rak mangidugugo mahita siap Tuhan debata. Ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon nahobartu patikmi. Amin. Mari dehita siap bukede nomor 57 ayat 2 do ayat 4.
Tatopotima dosatta nagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita ali Tuhan debata nabadia jala nabonar para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho samar pangulahi marohami dahami Onang jala apuli mahami akan nami nophop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hajesan ni dosatta. Molotung adong manang ise na merdosa. Adong do pangodiatta diamai ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do perdenggana taringot tu dosatta. Alai dada hola taringot tu dosatta. Dohot do taringot tu dosa ni salhut portibion. Hasanga pema di debata na digijang. Marede hita sabuke de nomor 610 sada ayat 2 doh tolu. Hatani debata epistel di parpunga bodari ujung ni taonon tersurat di sadara raja walu mamuka siana 54 sahatu ono puluh sada tajahama mar soring-soring. Jadi dungsun ditanyakon Raja Salomo tu Jahoba salu tangiang dohot pangiduan odeng hehe maibana sian adopan nilanggatan ni Jahoba dohot sian na marsinggangi dohot sian na pinaherbang na itangan na dopak banua gijang. Laos jungjung marajai, huhut masu sendok luhut anista. Ola dipalus sarana manduksono. Pinuji ma Jahoba nang mangalehon hasonangat tu bangso na Israel. Hobar tu sadok nang pinarbaganai. Dangadong tertinggal nang gosada hata sian salu hatana na dinggani. Naung pinabuana hian marhite sian si Musa na posonai. Sai di domani Jahoba dibakai malita. Songo na di domana aka uta na jolo. Sai una malita dukon gana hitamana mabolokon hita. Sai ditaiti marohatta tu ibana. Asamar parang hita di saluhut dalan na huhut mangaradoti akatonana dohot patikna dohot uhumna. Akka nang tinonahon na tu akka oputai. Jala salut aka panidoanon
asatung saluhu bangsoni tanoon manadda pawajahu bade batado jala dukon ibana dang adong. Jalai konsul daulat rohana tujauba debatatai asa marparane di bagasan akka patikna jala pangaradoti akad tanah sunan. Ido sahatna mertua do akan atung mangingon hatani debatang jala naupiopsa marede hita sabuk wede nomor 425. Bulan Maret 2022 on di siala masa dope di pakkorhoni COVID-19 gabi mardalam parsaoran di parminggoni secara PPKM pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat hobar diatur honi pamaretatta ale mamuka siang bulan Maret 1 partikianon mardalam parminggoni secara tatap muka manang offline pardus-dosan di bagasan parmingguan nah di Patupa Huria di tolu sesi parmingguan di bagasan ganuk minggu pagi pukul 7.30 bahwa 144 halak boru 210 halak jumlah 257 halak harian pukul 10 bahwa 126 halak boru 150 halak jumlah 222 halak Botari pukul 10.05 bahwa 57 halak boru 110 halak jumlah 110 halak parmingguan sekolah minggu 7.30 bahwa 105 halak boru 120 halak jumlah 235 halak torop ni ruas mar minggu ganuk minggu godangna 1072 halak. Pertanyaan sektor di Sakapi Huriatta do mamuka sian minggu paduahon Rabu tanggal Februari 1 o 16 November 2022 pertanyaan di ganup sektor manang di Jabu di 12 sektor di tonga-tonga ni Huriatta alai ala masa dope aturan PPKM ala ni pakorhoni epidemik COVID-19 di batu pada pertanyaan secara online manang live streaming mamuka di bulan Februari 1 bulan Juli 2022 laos mamuka siang bulan Juli 1 tanggal 10 November di patu pada pertanyaan di ganup sektor marhiti tatap muka anggiap ma di bagasan tahun 2020 naroon dingga mamar dalam pertanyaan ini jojor di ganup Jabu di bagasan lasni roha dau sian akabiar pardus-dusan nah hadir di ganup parmingguan di gereja Ima Hira
55% dope. Saksongoni 35% dope nah hadir di ganup pertanyaan sektor. Saksongoni 75% yang nakon sekolah minggu nah hadir di ganup permingguan sekolah minggu. Anggiat mah di bagasan tahun 2023 naroon lam taparinggas lahumandohoti aka permingguan. Marhite tatap muka dohot live streaming saksongoni di pertanyaan songondalan laho patuguhon hapor siota mengadopi aka parsorion ngolu di tonga-tonga partikian nasai muba-mubaon. Na paduahon punguan kategorial dohot punguan kur mardalan do aka kegiatan punguan kur marhitisian program seksi-seksi di Dewan Koinonia walu punguan kur maima na parjolo lansia ima na marguru PA tiap hari Selasa, ina Hana diganuk hari Selasa, ina Esther ima punguan ne baru pina jonjong di bagasan tahunon di Huriata ganuk hari Rabu, pau paton ina Kamis ima na marguru di ganuk hari Kamis dohot PA, punguan ina Deborah ima di ganuk Jumat patupan perguruan dohot namar PA, dohot kur ama Huria ima ganuk hari Jumat, punguan kur Jericho di ganuk hari Jumat ima di namar guru dohot mar PA, kur ama Shalom ima di ganuk hari Sabtu ima na patupan perguruan dohot na mar PA. Laos di bagasani muse remaja dok naposo bulung manang rena di ganuk hari Sabtu ima patupahon PA dohot perguruan di Paredeon. Dia kapungan kori dohot punguan yanakon yanakota remaja dok naposo bulung na rutin di partikian na laho patupan PHD manang PA lau dalam patanakon hata ni debata. Laos punguan ni toktong patuduan ende puji-pujian manangkur dok pokal grup di ganuk minggu di bagasan tolu sesi ibadah di Huriata. Saksongoni di aka kegiatan di bagasan punguan ni sian aka ama ina dok remaja na poso bulung ruas ni Huriatai masai minim dope napasi dohot tu kegiatan aka kategorial. Disialani anggiat di tahun 2023 naroon naing ma sian aka ruas ama ina remaja dok naposo bulung mandohoti kegiatan dia kategoriali songon dalam laumar parsaoran di bagasan hatani tuhatta marhite ulaun PHD manang patanakon hata ni di Bata. Dua Rumawi Dewan Marturia Panindangion mardalan do pakubasion di kegiatan di bagasan horong Marturia ima seksi musik ima nama kubasi di ganuk permingguan 20 halak ma namar tugas nasai jalan namar sikat soring namar tugas di ganuk permingguan di ganuk tolu sesi permingguan adong opat halak namar sikat soring makubasi di bidang organis permingguan umum tolu halak organis na marsikat soring makubasi di permingguan sekolah minggu laos 10 halak di Huriata nagabe pangajari di ganuk punguan kur huhud na mangula kur di ganuk ibadah minggu. Anggiat di tahun 2023 naroon lam tudengkan da mutu musik dok Paredeon aka punguan kur si patuduhon ibadah di parmingguan ni. Nunga takas tahilala di bagasan ganuk parmingguata pakubasion marhiti sistem multimedia na nyobasan onom halak petugas di ganuk minggu. Anggiat di tahun 2023 naroon lam talengkapi alat-alat dok teknisi na paulion mutu multimedia ni Huriata asalam denggan tahilalaho payuti huton ibadah parmingguan ni. Lasongoni di pakubasion di seksi sending manang pegabaran Injil naso pola dope maksimal mardalan di bagasan tahun 2022. Anggiat di tahun 2020 marhiti program sending manang pegabaran Injil naung ditotop pun di rapor Huria tu tahun 2020 gabi boy mar parbuwe. Tolu Rumawi Dewan Diakonia para sini rohaun mardalan do aka pakubasion Dewan Diakonia marhiti seksi diakoni sosial
patupahon kunjungan kasih do bantuan sosial huria tu ganup na masa akan namar sahid na modding na manguli na muli yatim piatu panti asuhan dohot bencana alam. Suak songoni tanggal 27 April 2022 di seksi pendidikan di patupa do pembimbingan tu akayanakon ni huruas ni huriata nanang mengadopi ujian akhir di tingkat SD, SMP, SMA dohot perguruan tinggi pembekalan persiapan menghadapi SMB PTN. Suak songoni si palas roha di akayanakon ni huria na berprestasi dung majalo hasil rapot sian sikolana. Suak songoni di seksi kemasyarakatan lumubi mangula di bidang keamanan di gereja di ganup di patupa acara-acara pesta huria parpunguan ari perningotan hamamate ni Tuhan Yesus manang pasca aka kegiatan pesta Natal tahun baru bekerja sama dohot keamanan naro sian organisasi masyarakat kepolisian dohot koramil. Losongoni seksi kesehatan natotong pasi dohot dinamakubasi pelayanan di bidang kesehatan tuaka ruas baik secara langsung dohot tidak langsung ditiki masa aka kegiatan pesta-pesta huria. Jala tahamulia tema di bagasan tahun 2022 nunga merdalan aka iuran diakoni sosial per keluarga. Hira 90% dope napa sahaton iuran diakoni sosiali. Mau liate ma di sude aka keluarga napa sahaton iuran sosialna. Songondalan lahu manupahi aka ulaun para sinrohaun di tonga-tonga ni huriata. Anggiap ma di tahun 2020 tung sude mahita pasi dohot manggohi iuran diakoni sosial huriata. Opak rumawi haparladoon mardalan do parsermonan parlado partohonan situa gabe ganup ari Kamis pukul 10 siang botari lau membohali diri lau patanakon hatani debata lau mangarade di nama kubasi di perjami tahun di pertanyaan doh mangarang-rangi akan namar hobas di ganup permingguan hari minggu doh di pertanyaan sektor suak songuni di nama ngaradeon ulaun kunjungan tu namar sahid doh nama ngapuli doh lana asing suak songuni di ganup Sabtu jam Jumat di ganup Sabtu jam 10 pitu sermon guru-guru sekolah minggu khusus tu guru-guru sekolah minggu lau mangaradehon diri tu pakubasion di permingguan sekolah minggu na nyuluhon ipadita do parlado pendamping di seksi sekolah minggu mardalan do perguruan learning situa tu pitu halak calon situa ima 2 minggu sahali ganup hari Kamis masuk pukul 10 pitu botari di konsistori lau membina membekali melati asagabi parlado nagok di huriata. 5 rumawi kesekretariatan parartaun do keuangan denggando merdalam pakubasion khobar tu program huria di tahun 2022 aka pengadaan do perbaikan fisik di gereja do rumah dinas multimedia suak songoni administrasi perkantoran tata usaha lumubi ma parhepengon di huriata nah secara khusus anon dilaporkan bendahara ni huriata taringot tu parhepengon di tahun 2022 anggiap ma di tahun 2020 naroon lam tudengkan nama sarana do prasarana nagabi pendukung di ibadah gereja doh pelayanan umum huria onom rumawi kepanitiaan pembekalan parheheon kategorial na parjolo di minggu 20 Februari 2022 dilantik do panitia pembangunan huriata laos di minggu 10 Juni 2022 denggando mardalam pesta pembangunan huria marhite program pengadaan rumah dinas pendeta laos disakapi rohado berlanjut do muse program pengadaan danai di tahun 2020 laho merealisasion pengadaan rumah dinas pendeta paduahon di minggu 4 Maret 2022 pelantikan aka pengurus seksi huria manang SPH periode 2022 sahatu 2024 di ganup seksi huria. Nah patuluhon tanggal 4 tanggal 6 Maret 2022 ima pembekalan dan retreat guru-guru sekolah minggu di puncak Bogor lahu membekali guru-guru sekolah minggu lahu makubasi danak sekolah minggu. Nah paupaton minggu 10 pitu Juli 2022 di patu pada pesta puncak perheon parupuan HKBP
ima puncak kegiatan ni aka perempuan marhite aka kegiatan nama perdumuan laho melati do mambuhali khusus aka perempuan asagabe perempuan manang ina na marhapat tason. Na palimahon laos di minggu 31 Juli 2022 dilantik panitia pesta gotilon doh tahun kesetian HKBP kesehatian HKBP Cimanggis 2022. Laos di minggu tanggal 10 November 2022 pesta puncak tahun kesehatian doh gotilon HKB Cimanggis lumobi dinalaho manggohi anggaran tahun 2022. Nah ponopon tanggal 10 September 2022 di Patupa parheheon dak dana sekolah minggu HKBP Cimanggis. Nah papituhon sentralisasi keuangan HKBP mamuka di bagasan tahun 2020 naroon di pamasa huriata HKBP nabuluni sistem sentralisasi keuangan di sandok huriah HKBP. Las odma sada buah-buah tuhita ruas Babua mardalam ma di sarhut sida budabuan narotu huria na marumak pilihan 55% si pasahaton tu kantor pusat HKBP imalau membalajoi sude akapangula na gok tiki di sandok HKBP baik na di huta manang di desa doh na di kota doh lana asing tatangyakon asa mardalan doh dengan los di tanggal sia Mei 2022 di Yogyakarta dohot 10 sia Desember 2022 di HKBP Cijantung 20 sia Desember 2022 marhite Google Meeting di Patupa pelatihan dohot pembekalan taringot pakubasion desentralisasi keuangan HKBP nani dohotan Padita Resort dohot uluan Bendara Huria Bendara Resort Parartaon dohot answer name pawaluhon bagian umum. Na parjolu denggando mardalan ima ulon padidion nabadia tulu hari di tahun 2022 on ima naung di pamasa padidion nabadia di hari tanggal 10 Maret 2022 tu 10 tulu halak dak danak ima walu bawa dohot 5 boru. Na paduan tanggal 20 September 2022 tu 4 halak dak danak ima 2 halak bawa 2 halak boru. Na patuluhon tanggal 10 walu Desember 2022 tu 14 dak danak do sada halak nama gudang. Na paduahon denggando mardalan ulon nabadia 2 hari di bagasan tahunon ima tanggal 15 April 2022 di hari perningotan hama mateni Tuhan Yesus doh di Natal Parjolo 25 Desember 2022. Na patuduhon parguru maka tidakon haproseaon angkatan 2022-2023 godang na 45 halak ima na marguru di ganum hari Sabtu masuk jam 10 botari do minggu masuk pukul 10 pitu botari. Na paupaton di tanggal sia Maret 2022 di Patupa Huriata HKBP Cimanggis kompen pangula nagok tiki sa distrik 28 Deboskap. Na palimahon sada Oktober 2022 HKBP Cimanggis gabe tuan rumah kegiatan naposobulung sa distrik manang PPND sede Boskap. Na pasiahon statistik ruas ni Huriata tahun 2022 data naung taregistrasi sahat tu bulan Desember 2022 dohot rekap ruas sian ganup sektor. Jumlah kepala keluarga Huriata HKBP Cimanggis 581 kepala rumah tangga. Jumlah jiwa bawah 1081 halak. Jumlah jiwa boru 1132 halak. Jumlah sude 2210 halak. Persegina ama 454 halak. Ina 530 halak, sekolah minggu dan sekolah minggu 404 halak, remaja 156 halak, na poso bulung 661 halak, lansia 131 halak, duda manang nababalu dok janda 100 halak. Na parpudi panutup
songonima naboi hupandarhami barita jujur tahunon anggiat di tahun 2020 ima namargoar tahun profesionalisme dalam penatalan 2020 lam tu dengganna parbue ni huriai marhite narap hita marhobas di hurianai. Selamat tahun baru madi hita salutna Horas. Pinasahap ma partikian tu berdaharani huriata lau pasahaton laporan parhepengon ni huriata na satau buluno. Shalom. Salam. Horas ma dehita saluhuna. Tapuji matuhatta pardenggan basai asidot holong nerohana boy dope laho manugu-nugu hita mengiring-iring kita di bagasa parangulota di bagasa tahun 2022 los boy di bagasa sadarion di paluas dope hita di ujung tahun 2022 maka mulatehon marhite perpunguata di bagasan Bornginon na parjulo nahu hormati hami uluan HKBP Cimanggis Pendeta I Panjaitan MTH nahu parsangapi hami amanami dohot inanami dongan nami perhalado nahu haholongi hami amanami dohot inanami ruas ni HKBP Cimanggis nang songonina pulso bulung akahanggi nami nahu haholongi hami amanginang dison hami songon bendaharani huriat HKBP Cimanggis laho pabuahon padarhon ima pemasukan ni huria marhite aka pilihan dohot aka pesta-pesta na dipatupan ni huriata na di bagasa setahunon na parjulo dohonon nami ma tuhamuna manami dohot inanami nang dongako aka parhalado molotung adong hurangan nami di bendahara ni huria pasti dodang luput tamisian hahurangan laho patupahon manang mencatat aka keuangan ni huriai alani padaro nami matuhita saluhuna laporan verifikasi keuangan HKBP Cimanggis periode bulan Desember 2021 1 November 2022 pada hari Rabu 30 November 2021 telah diverifikasi keuangan gereja HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dengan hasil sebagai berikut. Pemasukan tuhuria ima di saldo awal 5 Desember 2021 364.518.086 rupiah. Pemasukan 5 Desember 2021 sampai 27 November 2022 bahasa 1 November amanginang ido program ni huriata ala dipatupa rapot di huria bulan 11 ido di ujung tahun perhuriaon imanahu lapor hok kami sotong syukur rohamu nanong di bulan Desember 2022 di dia narohamu ima program ni huriata jina boy lapor hok kami 5 Desember 2021 sampai 27 November 2022 pemasukan di huria 1.145.715.000 rupiah. Pengeluaran di huria 5 Desember 2021 sampai dengan 27 November 2022 1.243.458 rupiah. Saldo akhir 27 November
2022 251.089.628 rupiah. Na paduahon pemasukan tu pembangunan. Saldo awal pembangunan 5 Desember 2021 81.455.869 rupiah. Pemasukan tu pembangunan 5 Desember 2021 sampai dengan 27 November 2022 163.678.500 rupiah. Pengeluaran di pembangunan 5 Desember 2021 sampai dengan 27 November 2022 21.854.500 rupiah. Saldo akhir pembangunan 27 November 2022 223.279.869 rupiah. Pusat, saldo awal 5 Desember 2021 24.002.000 rupiah. Pemasukan 5 Desember 2021 sampai dengan 27 November 2022 78.379.000 rupiah. Pengeluaran di pusat 5 Desember 2021 sampai dengan 27 November 2022 63.566.000 rupiah. Saldo akhir pusat 27 November 2022 38.815.000 rupiah. Cimanggis 30 November 2022 yang diverifikasi Bendahara Huria Situa El Manalu. Tim verifikasi HKBP Cimanggis, Ketua Situa T. Siagian, yang mengetahui Pendeta Resort HKBP Cimanggis Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Napaduahon na manginang patbotohon nami ma pemasukan tu resort dohot pengeluaran. Saldo akhir Desember 2021 41.048.594 rupiah. Jumlah pemasukan resort Desember sampai November 2022 330.920.594 rupiah. Pengeluaran Desember sampai Desember 2022 345.013 rupiah. Saldo akhir resort 30.575.581 rupiah. Songoni mamanginang nabuy hulapor hok kami pemasukan dohot pengeluaran ni Huria dohot resort. Namangihut di hamua manami dohot inanami nungatakas nakaning di paadar amang pendeta Ipajaitan ima selaku uluan di HKBP Cimanggis ima taringot tu sentralisasi keuangan di Huria ima di program HKBP di tahun 2020 ima di tahun 2020 mulai tanggal 1 marsogot mulai mamerdalan programi alai takas do pabon nami tu hamuna manami dohot inanami akadia ma sentralisasi berupa poin-poin ima na dipotong 50% nasi setorot tu pusat adong ma disod 12 item na perjolo pilihan ibadah 1A 1B na paduahon pilihan ibadah 1B na patuluhon pilihan ibadah 2 nukabis jamita
Napapaton pilihan ibadah pertangyangan. Napalimahon pilihan ibadah sermon kategorial. Napaonopon pilihan ibadah pertupulon dohot pamasu-masuon. Napapituhon pilihan ulaon nabadia. Napawaluhon pilihan ibadah khusus kasual. Contoh manang ibadah pilihan ibadah ulang tahun, mangingani jabu, imana dipotong 55% tu pusat. Napasiyahon pilihan hamulateon. Pasapuluhan pilihan persepuluhan. Na pasapuluh sadaun pilihan bulanan manang tahunan nasian ruas. Na pasapuluh duahon pilihan sekolah minggu. Atau dia mamanginang akan naso masuk tu 50%, 55% na dikirim tu pusat na perjolo. Contoh manang iurat diakoni sosial imana perjolo na paduahon. Hamulateon tu pedeta tu perhalado hokdo di huria dang dipotongi tu pusat. Na mangihut pilihan pembangunan. Moloadong pehamulateo tu pembangunan hokdoi di huriai. Jadi nunga takasa manginang paboto kami 12 item ma. Imana ujaho kami sinakaning, imana dipotong 55% tu pusat. Ima operasional ni aka pedeta na pangulago tiki naung pinasahan ni uluat tanak kaning. So ni mamang nabuhi padarhami pangidon nami tu hita saluhuna manami dohot inanami unang gabi sumurut rohatta pasahaton sialas ni rohatta tu huriyai. Unang ala gabi dipotong 50% gabi mundur. Molo taba pasu-pasu di hati kita tapasaha ma tu huriyai asalam dengan perkobason ni huriyai. Ramar sisa datang yang mahita molo adong kau laut di huriyai rap satahi sauduran mahita tu dolok tu taruan. Asa dohonon nabi masongonan na tua-tua hauna pedek main na pajak kita di sijak keus. Manang tu dia pehita mangalakat di tahun 2020 tolon totong mahita diiring Yesus. Tuhan memberkati. Pinasahap ma partikian tuamang situate sian ipar songon madokata sian utusan parhaladoni huriata. Salam. Horas mari hita saluhna. Nah hormati kami amang uluan amak pendeta soni dong apar haladu. Nah parsangapi kami ruas ni huriata ama ina naposo remaja soni sekolah minggu. Dison kami songon meokili par haladu. Madok molate dihita saluhna. Atas nama para halado, selamat menjelang tahun baru madihita saluhna. Tamaru tutu hita madok molate tomat tapar denggap basay di sala asini rohana na mengiring-iring padalani ni huriatta madipak di sa tahun na bulunon. Las toktong do hita tong bangido tu debata asanggit titiki do tu tahun na baruon toktong matuhan na mga ramiti hita. Songon hami para halado di son. Lagudang dak kahurangan nami akka dipilihan nami akka nahurahis kopi tikyom mahami mangido tuhamuna amanginang asama pokaw may san rohamuna salpok kamu may salhuna tange ko kamu tuktok kami akka parhado alana huparhato petami dojol managali rohami asanggi alam bargugu hami di tahun 2023 la melayani huriatta lumobi mahamuna karuas nami jadi dahamuna amanginang. Selamat menjelang tahun baru mari hita. Tuhan matong nama dongani hita disalut paranggulim beton di ngulutta. Takas do tutu tawoto gudang do akka hamolon. Gudang do akka
nama ben marsa rohata alai tabotoro ubal garu asin di debata bohita sahat kutikon las ima tong tangyak tatu julanon sengki matong Tuhan debata mengiring-iring padalan ni huriatta soni akka padalan ni ngulutta akka dia benapi narsitta di rohatta di tahun 2020 turun saya tuhatta debata ma dapatul soni jadi salai mangido mahami sakka parhalado dia kahurang na lobi akka di pelayan nami Tuhan matong nama masuk-masuk saluna imahata sak kami mewakili parhalado putima. Pinasahap ma muse partikian tuala amang u raja guguk songon mewakili madohata sian ruas ni huriata. Shalom. Shalom. Horas madihita salihutna. Noho parsangapi hami ulan ni HKBP Cimanggis Pendeta I Panjaitan. Noho parsangapi hami amanami inanami perhaladuni huria HKBP Cimanggis. Noho parsangapi hami amanami inanami ruas ni HKBP Cimanggis. Di pertikianon takas diberi kamu songon utusan sian ruas madok hata ima di akhir tahun 2022 nanaing menjelang hita tu tahun baru tu tahun 2020 madok moliate mahita tutu hata debata nabasai siala asi doho tolong dirohana nama dongan hita mulai siang tanggal 1 Januari 2022 sahat tu tanggal 31 Desember 2022 hira hurang 5 jam nai manang onom jam nai martari parmahita tu tahun 2020 tahun penuh pengharapan. Jela oma nata harapon asa marhite-hite dia katang yang ta lamar taba-taba aka pasu-pasu nanaing si pasatan itu hatta tuhita ganup marsada-sada molo review hita sian awal 2022 mungkin gudang do nata jalo pasu-pasu siatu hatta alai gudang do natajalo akka sunggul-sunggul siatu hatta alai na pasti tahun 2020 adalah tahun pengharapan anggia mah di tahun 2020 semakin solid semakin bahagia hita salutna ruas ni HKBP Cimanggison. Dihamu amanami inanami nungata bikin kaning songon bridge huria dohot laporan keuangan na pinasaha ni bendahara song ni manang sentralisasi keuangan na pinasaha ni amang bendahara na kaningan poin-poin na mungkin nga tacatat satu persatu jala proharam berlaku tanggal 1 Januari 2020. Jadi harapan ni uluata dohot perhalado asa selalu mendukung proharamon demi kebaikan bersama. Jadi dihamu amanami nanami oma songon hata parpudi sian au selamat menjelang tahun baru tahun 2020. Tuhan Yesus memberkati. Amin.
Tapuji Tuhatta marhite edde nomor 750 oleh sada doh uduna laus disomma tapapungu pelian sada A dohot sada B. Yesus di golong, di dalam
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita salhutna. Amanami dot inanami lumobi nang disude tahe nang kaya nakon nami di bagasan hol nasian Tuhatai Yesus Kristus. Apalah bornginom mahita rap di nalau paujukon di tonga-tonga ni parsauran lumubi di huriai ima di tahun 2022 on di nalau masuk hatta mamuse di tahun baru marsugut di tahun 2020 tamah hita mandok moliate tutu hatta di sude aka asini rohana alani barita nauli nagabe ujahan dina martangiak kita madok mauliati tutu hatta ima ngani eleksian surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 10 sada hujah hamasian ayatul betul rodi ayat 26 songono madu disi bagas nayat tong hamuraun hapistaran don parbinotoan ni debata naso hasigata do aka uhumna jala naso haboga sando akadalanna ai ise dung uboto rohani tuhani ise manuturi ibana ise mangaleon parjolo tu ibana asa di balos tusi ai sian ibana do saluhut naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana do sasudinai di ibana mah hasangapon saliling na. Amin. Dihita salutna nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus. So terasa hita nunga sahat hita di pangujung di tahun 2020-an. Jala masai gudang doa teh aka pesan dan kesan di nguluta. Jala ido nama saya arga teh di tonga-tonga di ngulut tahun. Jala salah satu kebahagiaan di ngulut tahun nate molobui hita di nalau maruji-ruji di sude aka perdalanan di ngulut tahun nate. Lasongoni donang di panindangi oni Apostel Paulus di sondi terupuk nahujahan kiningan. Alat takas adong sada panandaun diri di ibana. Pabuah songonima bagas ni hamoraun hapistaran parbinotuan ni debata naso hasigatan aka uhumna naso habuga sa do hape aka dalanna las odo sa sitong na si hati dakonot tate di nguluta di bornginon bope di nguluta jujut dua te gudang dope natasakapi di tahun 2022 naso apalah bulas sahat tadi isarana mungkin rahita adung do sita-sita do pangiduata di nguluon dia kayana kota doho dia ka perdalanan nguluta apalagi hita na mangaluli aka ngulu-ngulu do akaragam na hasing tayo alisongon halak na porsiya hita danggabe do honota dang adong alus nasihat tu hatta di ngulut tahun adung dope partikian dilihat tu hatta iyate jala burjudo Tuhan iyate asugari tarimang-rimangi tapa husor-husor tasigati para nguluta luar biasa te boy hita satu partikian nate di tonga-tonga ni perdalanan na maragami di tonga-tonga ni ngulut tahun nate. Jadi tamano madok moliate hita tutu hatta yate. Ido umbay ni adong busada kesimpulan di tonga-tonga ni ngoluta bagas na ingat tong hamorao ni debata dok hapistaran ni debata. Na marlapata di hati dakko di bagasan hatan itu hataon dang na selesai manang barujung aka hamoran ni debata na neng usai horon na tu bagasan ngulut taon nate. Alai mungkin di bagasan rohata mungkin molo say manigor kita mamereng contoh nama jo naso apalah sahat na pinangi doni rohai gabi laus marguru kita di bagasani
Hirana suadung do ujung ni pangiduat tei olo do hita gali ya te. Pasti gali. Gali mai. Wah nama Tuhan basongono mai. Bai sarana majo sada contoh malo saya hita kana dua-dua pangidu nak kaya nak konon saya nadinggam manian di ngulu-ngulu nasida te apalagi na mangululiaka ngulu siganu pari ala nunga tamat sikola manang kuliah dapok mana nadingkan ale posro hatta te di si ala didok di bagasan trupukon bagas neia tong hamoraun hapistaran ni debata adung do sakap ni debata di bagasan ni di ngulut tahun ada rencana Tuhan manang tok mungkin di ngulut ta ay Muhammad Tuhan ngapiga tahun bangku pangi dua ma unang ma ya nakon buru ni ba saut manian adung manian nama no potate asewu iba marhela manang na marparmain nate ale ikunan undu pos ni rohat tadi bagas naiat tong hamorau ni debata anglan ini dipangidu di bagasan ni ikut namar si hohot hita di bagasan Tuhan ni unang gabe sudat manang unang gabi sorak hita di ngolut tahun ikon tahap prosesai dong di tahun 2020 nanang si dapat nonton mengenai 3 jam naik hita moloson nari nga jam setengah welu eti 3 tahun 3 naik opat 1 jam naik nama ujungat temak ali saduk di bagasan nguluta ikolas dulu hata masuk kita tahun 2020 adong do sada keyakinan di haporsiota anggo hamoraun hapistanan itu hatta naso hasigatani dia ka do naso haboga sedo akadalanai ikonido na manarihon ngulut taon nanti itu tanda orang yang percaya yang beriman kepada Tuhan dia tidak pernah putusnya berpengharapan kepada Tuhan. Anung sada sejarah di tiki munculna sada alat namarguar teleskop mungkin hitam teropong di tahun 1600 walu parjulu sahali ima adung sahalak sasitongna parjulu ima sahalak bolada na ahli ima namarguar Hans Lippershey menemukan sada alat namarguar seperti satu kaca yang dapat melihat lebih teliti. Jala sebaring siani mungkin tatada do guarni adung sada tokoh yang sangat luar biasa Galilei yang menemukan teropong satu teropong idum bani di tahun di atas tahun 1600 salah satu sangat mendasar do ditemukan ailaton nah boy do mamereng dau molomar porang contohna boy do dibereng musui ngarobe ala adang teropong mungkin rehea do hita manoton di film ate taringot tu istilah teleskop manang teropong jadi dibereng do tong sian dulu ngarobe musuh ima hebat nayate alaniaha on sangat mendasar anggo holan si malolok taon dan mampu hita mamereng songoni dauna ate ale sebarang berkembang boido ditemui hon manang diciptakan hapisan jolma ima satu teropong yang dapat melihat yaitu seluas bagaimana luar angkasa. Ima molo hea hita tu daerah dia teh na di Jawa Barat di daerah Lembang. Moloi memang boido dibereng songo dia sejauh bagaimana alam semesta. Jadi siani ma botoni jol mama HP masai met do HP hita jol mana di Portibion. Sangat kecil. Jadi boy dohonon di tahun 1600 di Toru
Jolma melihat hanya dari segi dirinya, sekitar dunia ini saja. Ola nido parbinotoni jolma. Ale ditemuhon ima taringot teleskop nakina teropong na melihat sampai begitu besar dan tidak terjangkau oleh manusia. Begitu luar biasanya ciptaan Allah di tengah-tengah alam semesta. Buasa hudok songoni dihamu aka amanami do inanami. Sada aplikasi idauta memasuki tahun 2022. Molo taida do tanpa teropong nakiningan ni met do ngulut tahun nate. Sarupa do song kacamataon ay saya tiup do memang saya neng malua don. Jadi molo bukaon ada kuida hamu rapatan nak bagak ni hamu nasional pakai baju baru atau baru ati. Da kuida ale duku pakai on. Bah akan naik baru dipakai hamu ade ubereng tada do neng to baru kan semakin luas satu pudian ubereng songonima dia mu nami di ngoluon ade. Teropong apa yang kita maksudkan di dalam hidup orang percaya? Teropong itu adalah iman kepada Tuhan. Kita tidak dapat melihat kekayaan Tuhan, kehebatan Tuhan, keluar biasaan yang ada diciptakan Tuhan di dunia ini untuk manusia kalau kita tidak melihat dari teropong iman hidup kita. Dono tama tahun 2020 borat na iya piatong ate. Amanyang. Apalagi di jahanak kiningan 55% mak. Saya dia maya te. Umpamana mayahama. Tukso hiya gabi marpugus kita dan mangan molo nunga hita manarihon ulaon ni Tuhani ya te. Oma hebat nate. Teropong iman itu. So tung tak tapake teropong iman nak kiningan. Iman na udok nak ceritai jolma na jolo tahun 1600 tutolu. Hola sekitar ima di bereng. Alanang dida jarak jauh. Dan bodi bereng bintang nama sedau. Alanya dangadong teropongi, teleskopi. Tetapi hidup manusia ketika dia memasuki imannya kepada Tuhan yang memiliki kekayaan, yang memiliki hikmat, yang memiliki banyak kekuatan dan kuasa, apabila kita melihat itu dari teropong iman, imana didok ni Apostel Paulus nakiningan bagas naia tong hamoraon hapistaran do parbinotoan ni debata naso hasigata do aka uhumna jalana sohaboga sado aka dalanna ai ise dung uboto rohani Tuhani ise manuturi Tuhani dangadong ate ima hebat na Tuhani ate di ngolu ni halak na posya alani moliate mari Tuhat tete dina lahu hita sadarian ujung atta taunon mari tahun 2023 kita tetap tidak melepaskan teropong iman kita kepada Tuhan. Tuhan sangat kaya, Tuhan sangat besar, Tuhan sangat penuh rencana yang baik dalam hidup kita. Jangan kita lihat, jangan kita lepaskan teropong iman itu dalam hidup kita. Tetapi apabila kita melihat dari iman kita kepada Tuhan, kita harus percaya tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Amin. Baik dong, unang Peter songna so hamu ate, na wado, na Peter dipikiri hamu doan non, siataku nanon jam 12 non, minta maaf na tu, wado salahku na, ayah dong do songoni, Peter dipikiri, marpumu bat jam 12, aduh honok kutu inata. Mana na songo dia mak nggak saya pikir-pikiri, gue udah kia kasalahku, madohoni nata tueu umpamana kan, tak boleh si pikiran ya teh, aina menguluon memang tang sempurna teh, holanodo di ngoluta, bagaimana kita mencoba untuk merubah diri, odo na perlu, kalau nanti ya pak tahun depan 2003 ya berubahlah pap,
Jangan di seperti tahun yang lalu. Tersongoni dodohono na lambong. Asal teba iya deh umpamana kan bui di. Songo dia sebalik na. Mana pitor sonon iya dong songoni. Babaju mah jam 12.00 lan non. Dang nagabe dami be. Ahado kesalahanmu. Baca sorso. Be gabi songoni do. Dak songoni tujuan nanti. Dak na masih jujuran di hasalan nanti. Bawa nodo pina usor mayate. Alehamu bau ni na perlu ate. Ido tanda dan ngulu ni hita halak Kristen na make teropong iman dalam hidup kita. Mau pakai teropong iman, hebat na yape hamoron ni debata. Gajang na yape tahe pasu-pasu ni te tuhatan nang jaloku. Atong buama asal unang marisuang pasu-pasu ni tuhatan nang leonon na tuau di tahun 2020. Iko burjuma au. Lau mangulau lauku di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni masyarakat, burjumau namar huria. Angko nakiningan di babua nakiningan 55% do hita, batarida mahita tahun 2020 ikut tabba maniana teh. Nah, makanguluhon ro tu bagas gereja teh, tu pertanyaan, ido ngulu-ngulu di hita, asa takas hita mamereng. Siat teropong imani songo dia mabelgani pasu-pasu ni Tuhani di bagasang ulut tahun anggodangi lam tambah melo sedohita lam tabagale mandele lam dohonot tama dengan ruk tebube nama nguluon bui dui alannya karena dia selalu melihat dari teropong dunia tapi kita melihat dari teropong di iman kita. Bagaimana yang dikatakan Paulus bagas nayatong hamoraon hapistaran naso hasigata do ape uhumna naso haboga sa do hape dalanna mau lihat ima Tuhan dono tadi bagasa borginon pos dorohaku nang dinalaw mamongoti di tahun baru anggo hamorau mi dohon akka pasu-pasu mi iko sahat do tuau molo tok tongahu marsi hohot di bagasan hok atong selang mahita memasuki tahun baru mamar suhud di pasu-pasu tuhat mahita salhutna. Amin. Martanyang mahita. Melihat tema Tuhan diajari hodo marhite hatam male Tuhan di bagasam bornginom. Masai belgasi tutudo hamoram male Tuhan. Dohon nang hapis taranmu oleh Tuhan dadahola nama nopa aka nasana adongi alai masai burjudo oleh Tuhan dinalau mangaradehon aka ngulu-ngulu pasu-pasu dihami naso habogasad do hape aka nanaing patu paumu di bagasang ngulu nami alai sada dohono nami di borngina Tuhan mau lihat ma Tuhan ala didongani ho di iring-iring hodo di tahun 2022 atong bain mairo di ganup hami roha dame pos ni roha lau mambongoti di tahun baru tahun 2027 mar sangat mahwale Tuhan di ngolu nami jala pos roha nami molo tok-tok kami mamake haporseaon di sadok perel ngulu nami na jupang ma aka pasu-pasu do alus na duminggan di nasa na pinangido ni ngulu nami manang adigape di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho. Amen. Tabuji matuhata marhite-hita na marede laos di somata pasahan peliata na paduahon ima dinalaho pilihan tu dana pensiun HKBP laos pilihan nama ramplok tu huria marede mahita.
obah sude aka ama di pukul 00 non patu paun hitama dengan keluarga songon pertanyaan keluarga mandok moliate tutu hata alabui masuk tu tahun baru tatangnya kemapilian nata pasa di Boringinon martangyang mahita ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silanduhon nading gandot nasa ulibasa na maliutus upasatami masih anilohon mitu hami pilihan nami tuho saya jalo may kabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ku parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaun mu di tonga-tonga ni huriam do di porti bion buhay marohanami marhiti-hiti terdim asal mutadahami godang silanduhon mitu hami asal girgir hami mandok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saya pinarbadi ama goarmu, saya Roma harajaunmu, saya saut malomani roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadari on hangulua siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa nilongan amar dosa tu hami, unak kami tujuan tu pangujunan, palua mahami sian pangang.
bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaor hon madame na tutodim. Amin. Jalangan di julu mahita.